Аҳәынҭқарратә ҳәаа аилагара иазку Аԥсны 334-тәи ашьаухатә кодекс аҩбатәи ахәҭа аҿы инақәыршәаны иаанкылоуп 15-ҩык Египет, Иемен, Судан, Сомали ртәылауаа. Азакәан аԥҟарақәа инарықәыршәаны дара рус ӡбаны 5 шықәса аҭакра рықәшәоит. Аусҭҵаара цонаҵы ҩымз ирбаандаҩуп. Иаанкылоу ауаа изларҳәо ала, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы атурист визала Қырҭтәылаҟа иааит. Уахьынтәи Аԥсны иалсны Европа атәылақәа рахь ицарц ргәы иҭан. Имад Муҳаммед Абдуллаҳ Альбасы Иемен датәылауаҩуп. 28 шықәса ихыҵуеит. Хықәкыс иман Европаҟа дцарц иммигрантк иаҳасаб ала. Уи азы иара Қырҭтәыла ишәеит 3000 доллар. Раԥхьа игәы иҭан мшынла Румынианӡа днаӡарц, уахьынтә Италиаҟа дцарц, избанзар иара иҩызакгьы Баҭымынтәи мшынла Румыниаҟа дцахьан. Баҭым ианаарга, нышьа хәыҷык ианақәдыртәа, иара агәҩара икит амц ишыржьаз. Иҩызцәеи иареи зацәажәараны иҟаз ауаҩы рԥара имыргьежьӡеит, шәара Урыстәылантә Европаҟа шәнаӡартә иҟаҳҵоит ҳәа агәра ддыргеит. Имад Муҳаммед излеиҳәаз ала, издыруамызт Аԥснытәи аҳәаа иахыҵраны ишыҟаз. Сҩызцәеи сареи шьапыла 7 сааҭк амҩа ҳақәын, нас ҳарит аӡиас, аха исзеилымкааӡеит Аԥсныҟа сшаанагаз, сыкәша-мыкәша умҩақәызҵоз адыргақәа ыҟаӡамызт. Ҳааскьазгоз ауаа агәра ҳдыргеит, уаҟа шәныркыларгьы, аџьар ҟаԥшь ахаҭарнакцәа шәыцрыхырааны Европаҟа ҳшырышьҭуала. Урыстәылеи Қырҭтәылеи сшыҟамыз еилыскааит аҭел анаҿаск, насгьы амашьынақәа рдыргақәа анызба нахыс. Имҩаԥгаз аусҭҵаара инақәыршәаны еилкаахеит Қырҭтәылатәи азинхьчаратә усбарҭа ахаҭарнакцәа шалахәыз аиммигрантцәа аҳәаа иахганы Аԥсныҟа раагара. Иаанкылоу руаӡәк иажәақәа рыла, иара игәы иаанагомызт аполициа ахаҭарнак азакәан еилигоит ҳәа. Қырҭтәыла сара сеиԥш Европа ацара зҭахыз сҩызцәа срабадырит, дҳаԥшааит иҳацхраауаз ауаҩы. Иҟоуп, иҳәеит, ҩ-мҩакы, акы 5000, егьи 2000 доллар иаԥсоу. Сара аԥара сызхаӡомызт мшынла Баҭымынтә исцартә еиԥш, убри азы Аԥсныҟа сымҩа ылсхит 2000 доллар ҳәа. Аҳәаа аҟынӡа ҳааит, дҳацын қырҭуак, аполициа ахаҭарнак соуп ҳәа ҳаиҳәеит, аха аформа ишәӡамызт. Сара Урыстәылаҟа сцоз џьысшьон, исыздырӡомызт Аԥсныҟа сшаанагаз. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура апресс-маӡаныҟәгарҭаҿы излеилкаахаз ала, иаанкылоу 15-ҩык зегьы рхаҭарақәа шьақәыргылоуп, аха ҩыџьа ашәҟәқәа рыцӡам. Дара изларҳәаз ала, Қырҭтәылантәи Европа азин ауаа рдәықәҵара еиҿкаауп Қарҭ. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзураҿы излаҳарҳәаз ала, Қырҭтәылантәи аиммигрантцәа Аԥсныҟа раашьҭра шәарҭа ҟанаҵоит. Избанзар, дара рыбжьара иҟазар ауеит Қырҭтәыла амаҵзура ҷыдақәа рыдҵа Аԥсны иназыгӡо аҳәынҭқарра ашәарҭадара ацәшәаразы. Убри азы зегьы агәҽанызаара аадырԥшуазар ауп. Аусҭҵаара ашьҭахь иаанкылоу ауаа рус аӡбарҭахь идәықәҵахоит. Дара ахара рыдуп ҳәа ианырыԥхьаӡа, аҿҳәара рыҭаны аҭакра рықәшәоит. Уи анырхыргалак ашьҭахь Қырҭтәылаҟа идәықәҵахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.